In kahagaran ku daran sin duun pa iban bihaun. Pagtausug aku, pagbabay aku, pag-artist aku. Sin ha lawm dunya ini namahang sadja makaingat, makakilala o makahati sin ba kāku'. Ay asal na ba adat magtamarud ha kahalan. Biya' tu pikilan sadja makadiil na ba kusug kāku'. Limaggu' Tausug, kiyabiyaksahan ku na lumaggu' ha manga makusug iban marayaw jatu tau. Labi na awla sin manga kababaihan. Samantara bukun biya' tu kaluhay in pagdā sin kangānan ha katausugan. Labi na duun na kawaktu pagbunu' ha 2013 na siege ha Sambuwangan. Bata'-bata' pa in umul ku pa waktu yadtu, manga 8. Mahantap ku piyakatumtuman in adlaw yadtu. In tanam sin katan amu pa in kiyabiyaksahan adlaw-adlaw na masannyang. Ubus sakarang bigla' na hadji in ina' ku. Magtuy nag-iyan na kalagihan namu' namiga hula' namu'. Pasalan in barangay namu', amu na yadtu in kagitungan sin bunu'. Kaya iyasubu ku pa siya, bang mara aku bakatan in manga panayaman ku. Ubus in iyan niya, ayaw kaw masusa, makabalik da kita dii. Pero way na kami nakapagbalik madtu pa bay namu' yadtu. In bay namu' iban katan panyap yadtu didtu. Dayn ha kabata'-bata' ku pa katan nasunug. Ubus nahinang na sadja awu. Tagna' di' ku pa kahatihan in bugat sin katan. Magila pa aku pasal sin pagpikil na, yes, wayruun class. Sampay ampa kiyakugdanan aku sin tungbas sin kabunnalan. Bumba, timbak, asu, umuplut na manga kabayan. In kabuga' nahinang na kabiyaksahan sin buhi' namu' adlaw-adlaw. Amu tuud in pamintangan ku na way tuud naig-ig kāku'. Ha kiyalabayan, nagtagna' na aku bingun mamaugbug. Tumun na, ubus naghibuk na. Bihaun nag-iiskul na aku riya Fine Arts Program ha UP Diliman. Ampa aku nakanapnapan kung tuud kung hisiyu aku. Mataud kampung ku naghihinang biyaan ha manga military or medical field. Ubus in kiyalakan ku, amu na in kabayaan ku pa tuud i-pursue in fine arts. Mataud bichara-bichara, ba unu kunu' in puus sin piyag-iskulan ku ini. Di' nila kahatihan kung mayta' ku ini pini' na di' mapanitikan kunu'. Kaya biya' tu asal tuud in yuga' na aku nung tagna'. Pero kaingatan ku ra isab na kaya kalagihan ku ini, kabayaan ku ini, dayn ha art da tuud aku, kiyalakan ku in kananaman sin baran ku. Dayn ha art, kiyakabtangan ku in pamintangan ku. Magdaman sin kangānan ba, manga kapagkatausugan, iban biyahian manga istorya na way kiyarungugan sin katauran sin manusiya'. Miyagad da isab aku, biyaan ha manga project maghinang Tausug Dictionary, malayngkan ha katauran ligap na hinangun in mabugat hinang ha iskul. Way na aku limaus, hinangun yadtu. Pero in pamintangan yadtu, in pagpajatu kāku' na kabayaan ku pa tuud mag-advocate ha culture ku. Ha class, nagdaman aku, lagi' kung awn biyaan manga liyulapal mag-upama sin kangānan iban culture. Magdaman sin katausugan ku, magdaman unu in kahatihan ha lumaggu' ha kabunuan, iban magdaman ha kapukalan sin traditions namu'. Sambil bihaun, mabaya' aku makalaga' ha butun ku. Mabaya' aku ipakilal pa tuud in culture namu'. Manga katausugan ha dunya ini, labi na manga pagkaun iban ha visual arts. Mabaya' tuud aku dahun in manga pagkaun namu', walna namu', para mapainigan pa namu' ini. Mabaya' tuud da isab aku, bukun sadja makaingyat-ngyat in manga manusiya' tau ha culture namu'. Sambil da isab, alanab, jamjab, lingkat, iban kusug. Aku na Tausug babai iban artist. Diyara aku katan sin kaindanan ku dayn ha kabata'-bata'. Trauma sin displacement. Iban na kasusahan ku pasal ha pag-amdul daan kāku'. Pero diyara aku pa isab in creativity, karayawan iban kasuddahan. Amu tuud yadtu in nagpapakusug kāku'. Hin ha dunya ini na pamisan na sadja huwatun in manga kababaihan ba kāku' na patumun or urulun in manga kabiyaksahan dan na sadja in pini' ku maghinang artworks. Iban magdaman, iban maglami-lami kung hisiyu aku. Yadtu in kusug ku, iban ubus ha art, iban tingug. Ampa bang mayan ku da isab kailawan in dan sin dugaing-dugaing manusiya'.